Komandu deside hasai Fernando Soares husi vida militár, tanba abandona feen boot ho nia oan sira. Kuarta-feira, loron 22 fulan Agostu tinan ne'e, komandu hasai tan militár ida husi Unidade FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, ho razaun tanba hola feto rua, feen boot ho feen ki'ik. Maibé abandona responsabilidade ba feen boot ho nia oan sira. Tanba la iha responsabilidade, nune'e feen boot foti desizaun hato'o keixa ba komandu, ikus komandu deside hasai militár ida-ne'e husi instituisaun F-FDTL. Problema ne'e mosu antes ona, no komandu fó oportunidade ba nia atu buka solusaun ba ninia problema família ne'e hodi rezolve tiha. Maibé kabu pesoál la preokupa ida, to'o ikus mai komandu deside hasai nia husi vida militár. Enkuantu Komandante Unidade FALINTIL, Tenente Koronél Abel da Costa Xavier Niki hateten, ho formatura ida-ne'e, halo Unidade FALINTIL tomak hakfodak, no ohin loron liuhusi serimónia hasai boña husi eis F-FDTL, Fernando Soares nia ulun, no konsidera separasaun de servisu. Portantu, serimónia hasai boña ne'e bazeia ba despaxu husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, no hetan mós asinatura husi Vise-SENFA, nune'e ida-ne'e hanesan desizaun ida ne'ebé klaru ona husi instituisaun, no hanesan desizaun ikus husi SENFA. Tuir nia, militár sé de'it mak komete iha hahalok abandona responsabilidade ba família, komandu tenke foti desizaun, tanba ema hotu, inklui membru militár, iha lei nia okos. Aleinde ne'e, Tenente Koronél Abel mós husu ba membru militár sira hotu katak ida-ne'e sai hanesan lisaun ida ba Forsa Espesiál UEF, Unidade FALINTIL ninian. Membru UEF tomak hakfodak. Hakfodak tanba buat ida serimónia ida-ne'e, serimónia ida foi em primeira vez. Primeira vez akontese iha ita-nia unidade Forsa Espesiais. Kazu ida ne'ebé mak akontese ba ita-nia kamarada eis-kabu Fernando ninian, ohin ita halo serimónia hasai boña. Artinya, separasaun de servisu. Despaxu husi ita-nia Sua Exelénsia SENFA. Asinatura husi ita-nia Vise-SENFA. Ne'ebé ida-ne'e, desizaun ida ne'ebé maka klaru, desizaun ikus, kuandu ita-nia SENFA asina. Ne'ebé ita hotu-hotu, tropa, tenke hakru'uk ba lei, lei ne'e iha ita-nia leten. Ne'ebé ita servisu iha lei nia okos. Membru sé de'it, ba ha'u komandante unidade, ba ami superiór sira mós kuandu kontra infrasaun militár hanesan ne'e, sai. Despaxu husi SENFA, ita-nia SENFA, ita la iha komentáriu. Komentáriu la iha kuandu despaxu iha para ita atu halo separasaun de servisu. Maka hanesan ita-nia kamarada balun foin daudaun ita hasai boña. Ne'ebé ne'e hanesan buat ida esperiénsia ba ita, liuliu ba ita Forsa Espesiais, UEF ninian. Husu ba ita-boot sira kuandu problema hanesan ne'e, rezolve lalais. Rezolve entre, primeiru, iha interna ita-nia unidade. Depois, kuandu labele ona, mak foin halai ba iha ita-nia kuartél jenerál. Mas se kuandu iha ne'e, ita la rezolve, bele hela, labele ba iha ne'ebá. Mas kuandu husi kotuk mai ita-nia família bá keixa uluk ona iha kuartél jenerál, ami komandante labele halo buat ida. Ne'ebé ne'e husu ba ita-boot sira hotu, husi prasas to'o ofisiais, atensaun, atensaun ba ita-boot sira hotu. Kazu sira hanesan ne'e tenke ser lalais. Husu ajuda, husu apoiu ba maluk sira, para bele apoiu, bele ajuda ita-boot sira-nia problema ne'e para rezolve. Labele nonook, labele hanoin dehan buat sira-ne'e di'ak de'it, bahasa karik dehan anggap enteng. Depois, nia rezultadu mak ida-ne'e. Rezultadu mak separasaun de servisu. Militár ne'e kuandu halo sala buat ruma, kazu kuandu to'o ona iha kuartél jenerál, ne'e la iha ampun. Ne'e perdua la iha. Primeiru, segundu, terseiru, kuandu ao mesmo tempo hanesan ne'e nafatin, ne'e haruka ita sai tiha de'it. Ne'e la'ós ba ita-nia alin, ita-nia primu, ita-nia kolega, kamarada ne'e de'it, maibé ba ita hotu, membru forsa hotu-hotu. La define ema. Buat ida prosesu ida separasaun servisu ne'e la'ós foin mak ita halo ba ita-nia maun-alin ida-ne'e, maibé iha komponente unidade seluk halo hela de'it. Ita-nia foin primeira vez. Ita-nia foin primeira vez. Inísiu harii Forsas Espesiais foin 2024, mak foin realiza ita-nia kamarada Fernando nian. Ne'e tanba kazu ida ne'ebé mak nia rasik maka halo, problema ne'ebé nia rasik maka sente, nia rasik maka la'o, ita hotu la hatene, ita ninia komandante, própriu ha'u ida komandante mós ha'u la hatene, segundu komandante mós la hatene, ofisiál sarjentu mós la hatene. Kazu ne'e, ha'u ko'alia loloos karik dehan kazu ne'e nia mak halo, kazu privadu, privasidade. Ne'e la'ós kazu servisu. Ne'e la'ós problema servisu nian. Hanesan problema privadu. Problema privadu kuandu dada tama ona mai iha instituisaun, maka ita-nia superiór sira konsidera ne'e sala, kontra lei, infrasaun militár. Ikusliu, informa mós katak, eis-militár ne'e mai husi munisípiu Manatuto, postu Laclubar, no nia tama iha vida militár iha tinan 2011, i sai fali husi militár iha loron 22 fulan Agostu tinan 2024. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.